Prezidente Repúblika José Ramos Horta rejeita hanoin balun husi mundu internasionál ne'ebé hateten nasaun RDTL iha dalan failansu. Tuirmai deklarasaun kompletu Xefe Estadu. Ha'u la liga. I artigu seluk di'ak loos, pozitivu, por ezemplu, mezmu ke deklarasaun maun boot Xanana nian kona-ba ASEAN ne'e, barak kritika, maibé jornalista balun Indonézia hakerek artigu boot iha Jakarta Post, hatete tenke nune'e duni, para iha rejiaun labele iha ditadura oioin. Portantu, ne'e opiniaun, ha'u haree utama ida iha Austrália hakerek. Nia nein sequer mai iha Timor. Se mai iha ne'e, la mai iha ne'e, hakerek de'it husi Austrália, kontaktu ema husi Austrália, ke também la mai iha Timor, por nia opiniaun. Por ezemplu, ne'e, kuandu ha'u ko'alia, ha'u ko'alia ho faktus, ho númeru. Sira lubuk ida hakfodak. Kuandu ha'u hatete Timor-Leste, ema hatete kiak, kiak, maibé Timor-Leste, investidór internasionál. Ho ita-nia fundu soberanu, osan lubuk ida investe iha mais de 1000 investimentus iha mundu. Ke hahú iha 2008, 2010, 2010, hatama mai Timor kuaze 8 bilhões de dólares. Ne'e liu hosi Timor nia aplikasaun fundu soberanu ita-nian, iha buat ida bolu equities. Equities ne'e saida? É business iha mundu. I Timor la iha dívida internasionál, hanesan rai lubuk ida i ita-nia fundu soberanu kuaze 19 bilhões de dólares. Timor iha likidez, likidez signifika kuandu ó iha osan, ne'e? Osan be kaer ne'e, liu fali Pakistaun, liu Bangladesh. Indonézia mós fundu soberanu ida, fundu soberanu, 8 bilhões. Ne'e Indonézia. Timor-Leste nia fundu soberanu kuaze 19 bilhões de dólares. Timor-Leste, 1,4 milhões de pessoas. Indonézia, kuaze 200 milhões ponto 80, ponto 8. Sira-nia fundu soberanu, 8 bilhões de dólares. Timor nian, rai ida ki'ik, 1,4 milhões, kuaze ita bele hatete 18 bilhões. Boot liu Indonézia. Pakistaun, sira-nia rezerva, ha'u la hatene agora hira, mas uluk 12 bilhões. Bangladesh, 5 bilhões. Portantu, i demokrasia númeru 1 iha Southeast Asia. Númeru 10 iha freedom press iha mundu.